Te ao whakaari o Te Ahurei Toi o Tāmaki, ko te ātāmira mo te rangatahi, me nā toki o Aotearoa. Ia te tau i te marama o maihe katu te ahurei, ki te pokapū o Tāmaki, he kohi-kohinga toi. I tai ope mai rātou katoa, ki te reo pōhiri anāti whātua me Te Ahurei Toi. Oia hoki rā te whakare watanga mai te tanga ki mau mahara. Kua rua te kau mā toru tau e haere ana. Nui ngā maumaharatanga e pāna ki tēnei ahurei. Ia maua I ngā wā o mua, ka timata au aku mahi whakaari, ka mauria mai o mātou nei mahi wharitāpiri konei, ke whakaatu ki ngā minenga o tēnei hāpori o Tāmaki. Kei te Pau Theatre, tērā te whakaari Māori ko māku ara a wet. E hara noa I te mahi ai. When we were thinking about fantasy male, we couldn't go past the white singlet. He mea whakatairanga I te kirituhi tui matelao, koinei tona whakāturanga tuatahi, nā reira me whakanui ki a tika I aia, me tona mahi rangatira. I timata ai tētahi wahine no pōneke nei a Carla Van Zon. Engari ko te kaihautu Māori tēnei wai ko ata, te Ataahua. I tēnei ahurei ko ngā momo katoa ka kitea. Ko ngā Māori e tuana ki ngā ātāmira, e waiata ana, e mahi whakaari ana, e kanikani ana. Koina te mea nui. Mehe mea, ka tū te ahurei, hea te kōrero, go big. Koina te mea, me nui ake. Koe nei te tuāpapa hei whakātu atu ki te ao I te whakaari me te puoro erere ana. Tara Black, Matuia.